Cuta chuan Chinland Council hnuaia CDF ho chauh kha One Army, Chinland Army in kan kal lo a. CB te, CPU, CPA te nen nainganyi politic kan dah ṭha hrih ang, ral kan do tlang ang tiin inbiakna kan kalpui zel a, kan inbe tawn a, kan inpui tawn a ni. Tuna Chinland Army kan dinna thla khat a tling dawn, thla khat a tling dawn tawh. Social media a lang lo turin theihtawp kan chhuah, vawiin ah ka sawi chhuak, kan ready chho tawh avangin midang sawi chhuak taktak pawh an awm lo ang. One army, one command, one control, one budget in kan kal tawh a ni. Chu chuan a ken tel mi duhawm tak chu CB, CPU, CPA, nainganyi kan dah ṭha ang, ral kan do tlang phawt ang ti a ni. Chumi rah chhuak zelin keimahni HPO leh CNDF pawh voikhat kan inhmu, CNO tel lo. CNDF pawh voikhat kan inhmu tawh, ral do tlan dan tur hma kan la, kan en, hmunram a hmunhma kan thlir, kan khawhna tur leh engkim kan inbuatsaih, Zoland nen kan inhmu, Zoland nen phei chuan thawhhona thui tak pawh tunah kan nei tawh. Khang kha a rawn rah chhuak mi a ni, kha kha Pathian remruat a ni. Command pakhat hnuaiah lungrual takin kan kal a ni. Inkahna te lo thleng tak tak ta a nih chuan Hualngo ram mipui tan chuan tlan ngei ngei tur. A chhan chu tlan loh chuan sual sipaiin an man a, kawng hruaiah, hmatawngah, bomb palpuaktu ah, kawng kawhhmuhtu ah an hmang. Dam a let leh an awm tawh ngai lo. Amaherawhchu mi tih dan angin Kawl sipai hian kawngpui a zawh, kawngpui lo a zawh ngam lo, sipai thar an tam lutuk avangin. Min Aung Hlaing a rawn intichak thar a, min nawr a, Chin lungrual lohna min rawn suihkhawm mek a ni. Chin ho darhsar taka awm, lungrual lo taka awm min rawn suihkhawm mek a ni. Min beng harh a, lungrualna kawng min zawhtir a ni. Amaherawhchu foreign a awm te, third party ti zawng mah a, a ṭha lam hawi duh lo, a chhe lam ringawt a, inhuatna chi tuh lui tlat mi tlemte chu an awm e. Kan ṭhenawmte, kan unaute ṭhenkhat. Engtin nge kan sawi ang, mipui sipai te an ṭangrual lo a, chuti khati ti hi a tam em em mai a, thuleng vak vel pawh leh hmun tin hmun dangah hian hmuh tur a awm a, hei hi a dik reng em tih leh mipuite hi, mipuite hianin a bik takin Hualngo ram sipai chhung, Hualngo ram chhung aṭang hian an chhuak vek tawh, Ṭiau ah te awm tur an awm tawh mang lo tih te hi a ri fo mai. Hei hi a dik reng em tih kha min sawi zau sak turin Pu Puitea kan sawm a, chuti rualin a vei zawng te awm chuan an sawi nghal turin Pu Puitea kan Defence Director kan sawm nghal e. Awle, ka lawm e. Mipui sipai kan ṭangrual em ti chuan Chinland Council hnuaiah DTC MOD tiin ral kan do a. Tunah Falam humhim tur pawhin thla 7 chuang ral kan do. Command pakhat hnuaiah, one command hnuaiah ral kan do. Chutah chuan keini bik, CDF Hualngo ram leh CNA sipai bik te chuan hetah 2025 October ni 29 aṭang Sizang ram aṭang kan do tawh. Chutah keini lamah pawl dang pakhat mah an rawn tel lo. A bik takin kan ṭhenawm CNDF te pawh Falam bul hnai aṭang chiah an do. Amaherawhchu, khatianga kan do pawh kha duhthu sam lo tiin Chinland Army kan ding ta tun hi. Chinland Army kan ding ta. Battalion, one command, one budget, one command, one control, one budget in kan kal. Kan inbuatsaih mup mup a, kan awmna tur hmun a hmasain battalion thum kan ding hmasa. Khami zawh battalion thum kan rawn din leng a, uniform pakhat in ang vek, badge tazeih pakhatin kan kal. Tunah hma kan la mup mup a, kan hmelmate hi min nawr reng thei dawn lo a, kan nawr let leh ve hun a awm dawn a. Chumi tur atan kan inbuatsaih a, kan awmna hmun tur kan pan a, hma kan la a, invenna kan siam a. Hualngoram sipaite kan la ṭilṭiak reng reng lo. Hualngoram sipaite tam takin Hualngoram chhiat duh lutuk ho in Hualngoram sipai pawh an awm tawh lo an ti. A tawp thleng a ral do tur kan ni. Tekhin nana min lo nawr a kan hum thei lo a ni pawhin kan la tawp chuang lo. Rawlralin kan che ang. Mi china ka sawi yan nga piat kan ti. Falam angin Rihte kan lo dang thei ta lo an luah ni chuan khawi office pakhat mah a ran lo ang. Kan tum dan a ni. A chhan chu kan hmelma sual sipai le a lo puibawmtu an hna kaltirtu nan CDM kha sual sipai nen ang khata kan en a ni. Keini chuan yan nga piat kan kalpui dawn. Yan nga piat ti kha kan kalpui a ni. Inbuatsaihna tui tak kan nei tawh a, kan inbuatsaih zel mek a. Ṭan kan lo khawhna tur engkim kan insiam a, kan sipaite kan ṭul em em a, kan inzar phar a. Chinmian hna ni thei tur anga kan inbuatsaih zel a. Chutah chuan Chinland Council hnuaia CDF ho chauh kha One Army, Chinland Army in kan kal lo a. CB te, CPU, CPA te nen nainganyi politic kan dah ṭha hrih ang, ral kan do tlang ang tiin inbiakna kan kalpui zel a, kan inbe tawn a, kan inpui tawn a ni. Min Aung Hlaing a rawn intichak phar a, min nawr a, Chin lungrual lohna min rawn suihkhawm mek a ni. Chin ho darhsar taka awm, lungrual lo taka awm min rawn suihkhawm mek a ni. Min beng har a, lungrualna kawng min zawhtir a ni. Amaherawhchu foreign a awmte third party ti zawng mah a, a ṭha lam hawi duh lo, a chhe lam ringawt a, inhuatna chi tuh lui tlat mi tlemte chu an awm e. Kan ṭhenawmte, kan unaute ṭhenkhat, Hualngoram mipuite an thlabar vek na chhan pawh kan ṭhenawm, kan unaute media, local media angte te 16 hian nitin chitin chitinin Hualngoram mipuite an sawi thei a. Niminah pawh Surbung ṭamin Ṭiau kamah silai a puak nasa tawh, Kawl sipai an rawn lut e, an rawn ti a. Chhan a nei a, hei hian kan chhui zel a, chhan a nei a, hei hian 16 an awm khang ang, Hualngoram mipui ti thlabar tum a, ṭan la nitin chikhat, chikhat zawh chikhatin mipui an ti thlabar a, kan chhui reng a, evidence kan zawng zel a, a ṭul hunah kan inrek chhuak ang. A ṭul hunah kan inrek chhuak ang. Kan chhui zel a, chhan a nei a. A pakhatna ah Falam sual sipai in a la a, Falam khawpui din ṭhat leh tum ho in Falam khua raltlan ho hawng leh tir an duhna vangin an sawi ṭhaih. A pahnih lehna ah lehlam rala in hmun ṭhet ho leh khang hawng ta ten an in an hral duh, an hral thei lo pawn mi luahtir, pawisa luahtir an duh, in hmun ṭhet ho te nen lungrualin hma an la. Mipui tlan turin hma an la. A pathumna leh chu Hualngoram a him a zalen mi hmu thei lo hrim hrim kan unaute rilru chhe lutuk ho. palina cu khawtinah, khawchungah mipui sipai kan cak tak avanga sual sipai ṭan em em ngawi liam ta ho. Tunah Kawl sipai in hma an rawn sawn deuh avanga ṭan rawn la leh thar mipui tualchung aṭang sawi theih reng mi tlemte an awm kha pawh kan chhui reng a ni. Khawtlangah mipui sipai tlawmtir duh hrim hrim an thisen a, USDP ṭhan hnan sual sipai chaktir duh kha khan mipui tithlabar turin ṭan an la a ni. A remchang a kan sawi zau deuh anga hei hi kan chhui reng a. Sipai chuan kan tih tur kan ti mahmah, kan ti char char, kan tih tur kan ti, kan indaih lo. Kan indaih lo. Kan tih tur kan ti ngar ngar a, inbuatsaih tur kan inbuatsaih. A pawimawh ber chu a hun tak a lo thleng ta a nih pawhin kan inbuatsaih lo vang a ni tih kha awm lo turin theihtawp chhuahin kan inbuatsaih a ni. Chutah chuan a remchang a kan sawi zau anga, inkahna te lo thleng tak tak ta a nih chuan Hualngoram mipui tan chuan tlan ngei ngei tur. A chhan chu tlan loh chuan sual sipai in an man a, kawng hruai ah, hmatawng ah, bomb palpuaktu ah, kawng kawhhmuhtu ah an hmang. Dam a let leh an awm tawh ngai lo. Amaherawhchu mi tih dan angin Kawl sipai hian kawngpui a zawh, kawngpui lo a zawh ngam lo, sipai thar an tam lutuk avangin. An lo kian a, an khua kal pel leh khua an lut leh mai. Hna ṭhulh phah nan an hmang lo, eizawnna ṭhulh phah nan an hmang lo. A hun a thlen chuan tlan tur. Amaherawhchu ni khat thil thu ah darkar hnih thum ah rawn thlen theihna hmun pakhat mah a awm lo. Keini chu kan vannei a, Mizoram dep ah kan awm a, darkar hnih thum lek ah ni khat thil thu ah Mizoram hmun him ah kan tlan lut thei. Tun aṭang hlau a, insawi theihna leh mi politic khelh lo hlau a, lo tlan chiam khan tun thlaithlak hun a ni, tlangram ah kan eizawnna. Lo hnathawh hun a ni, khang ṭhul a ṭam phah pheng phung a, ei in harsat phah pheng phung a, eizawnna chhe khawp a tlanchhiatna tur ṭul a awm lo. Inkahna zawh leh an hawng leh mai. Khatiang rilru kan put a ngai a. Raltlan hi mi ei rawh, bar rawh ti nghak a raltlan te kan neisa zawng zawng kan ei zo a, kan hawng leh a, zero aṭanga bul inṭan leh ai chuan boruak thlir ila, a hun ah tlan hun a awm mai. Tlan hun ah pawh midang ang an ni lo. Kan khawnai vai ramhnuai ah lo inthiar fihlim kan duh lo pawn darkar hnih khat ah Mizoram lam ah raltlan thei a ni. Mizoram i ti mangang lo ang u, i ti buai lo ang u. Tlan hun a awm. Raltlan hrehawm zia kan la hre ve lo. Kha kha Hualngoram in a mipui in a kan hriat tur ṭul ah ka ngai. Thlawhna kan hlau a dik. Hualngoram hi Pathian malsawmna leh Pathian venhimna kan tawng a. He revolution bul ṭan aṭang voi li thlawhna in min la bomb chauh. Bomb paruk chiah Hualngoram ah min la thlak. Voi li ah. A voi khatna chu Rih leh Ṭiau kan kah lai in thlawhna in bomb pathum min thlak. A voi hnihna Zimte ah. A voi thumna Tuibual damdawi inn ah. A voi lina Khawpui Chhip ah. Khawpui Chhip thil thleng kha a rapthlak ah, a lungchhiatthlak em em a. Amaherawhchu hmun dang, ram dang ah pawisawi lo civil hi ni khat ah bomb thlawhna voi 10, bomb 10 te a thlak. Khawpuichhip thil thleng kha lungchhiat thlak em em, kan tuarna em em chu Kawlram chhung le Chinland chhunga hmun dang dang kan chhut pawhin Hualngoram hi thlawhna bomb a vannei ber kan la ni. Chutah chuan thlawhna inven nan tur tunah Hualngoram Air Information Network kha kha khawtinin kan hman tur a ni. Vawiin ni thleng khawtinah mahni ṭhenawmah ṭeng, in bulah ṭeng khur an la lai chuang lo. Chinland chhung le Burma ram hmun tinah mahni in bulah ṭeng khur an lai ṭheuh mai. Thlawhna rawn kal a nih leh ṭeng khurah an tawm a, a chung zawn taka tlak lo chuan thi le hliam an awm lo. Thlawhna rawn kal hian minute 8 aṭang minute 16 inkar hun kan nei. A vil rengtu, Kawlram thlawhna kal ve vil rengtu pawh kan nei. Kha kha ṭeng khur laih kan peih si lo a, tlan ringawt chuan kan intlan ṭam vek ang. Khawtinah hmun dangah reng reng mahni in bulah ṭeng khur an lai, mahni chhungkaw tawmhum theihna tur bunker an lai mai. Khang ang la kan lai peih bawk si lo, tlan ringawt chuan kan intlan ṭam ang. Mipui ngun takin i ngaihtuah ang u. Keini tan hmun himah tlanna hun a tam lutuk, him takin kan tlan hman lutuk. Kan eizawnna chhe lo zawngin, kan hnathawh chhe lo zawngin a awm thei a ni, ram vannei tak kan ni. Tum nei rana mipui thlabar tura an tih theih ang chi te ah i buai lo ang u, tum nei takin an hming kan sawi chhuak duh lo mai ang e, khang nitin a rawn titu. A tlangpui chun hre ve tho ang, Surbung ṭam te, Vapual au aw te, Thinrun in te, khang ang kha eng pawl media nge, eng pawl in a din nge tiang te kha kan chhui hmasak a ngai, Chin Net ang chi tiang te kan chhui hmasak a ngai. Khang in a Hualngoram an sawi theihna hi a rei tawh lutuk. Tum nei taka an sawi theih chutah sumdawng in hmun hral duh te nen an inzawm. A chitinin raltlan mahni khua englo ah an hawng tak ah hawntir an duh lutukna vanga an thil ti ang chi te. Hetah Pathian malsawmna kan dawng a, vawiin ni thleng Hualngoram hi hmun him a nia, eizawnna ṭha a nia, hmun tin aṭang raltlan rawn awm khawmna, Pathian malsawmna dawngtu kan nih zawk hi i theihnghilh lo ang u. Mi in raltlan nan an rawn hmang a, a ram neitu zawk khan ral kan tlan leh si chuan, Hualngoram a kan eizawnna zawng zawng tlansan in ral kan tlan leh si chuan, a ral rawn tlan lut ho in hlawkna an tel zawk ang i sin. Chutah chuan kan sawi zau leh deuh ang thlawhna. Bunker ṭeng khur an lai ang, inkhawmpui te, crusade te, camping ang chi te, mipui puipun kan fimkhur ang. Khawtinah inbiakna kha kha join vek a, khawkhat le khawkhat. Minute 1, 2 chungah information a inpek tawn thei. A him ta tih le a him ta tih a rawn puang nghal zel. Khami kha join ṭheuhin hna ṭhul loin in le lo tlansan loin kan awm thei. Aw, a ṭul ta, inkahna rawn thleng ta ti chuan kan duh tawkin kan tlan thei lutuk. Kan vannei, Pathian malsawmna dawngtu ram kan ni. Mi tih theih le mi sawi theih ringawt ah i buai lo ang u. Mipui te ka sawm duh cheu a ni. Inkahna lo thleng a kan hneh lo a nih pawn voi khat ah tawl duak tur kan ni lo. Amarawhchu, kan ṭawngṭai a Pathian kan au lawm lawm a ringtu te Pathian kan auhna. Pathian in a beng a chhu chet miah lo ang. Pathian rinchhan chung zelin hma kan la. Chutiang bawkin Chinland Army a ding daih tawh. Online media ah tam tak kan sawi lo, keini hi Hualngoram sipai te hi 2110 Battalion kan ni. 2110 Battalion kan ni. Chinland Army, Government Army. Chutah chuan Chinland Council hnuai a ta chauh kha One Command, One Army in kan kal lo. CB, CPU, CPA nen inbiakna, sual sipai Min Aung Hlaing an min rawn suihkhawm zel ta, min beng harh, min ti lungrual chho zel ta a ni tih kha kan hriat a ṭha. Keimahni ngei pawh Chinland Council CC hming pawh ni loin CDF Hualngoram le PDF Chinland voi khat kan inhmu tawh, ral do tlang turin, CNDF nen voi khat kan inhmu tawh, ral do tlang turin. Chutah thil pakhat tlawmte kan zep tel lawk ang a. Tunah information tam tak hi a chhuak tawh lo. Information local media te te chanchin hre thei lutuk hi kan tan poi. Siptarin lungchung hmu di. Ei poi un ye bo mia nen pi tu lu thu i a tet an re ku ka kuai hmu phit di ti a ni. Heta silai voi khat a puak, foreign ah USA ṭang an rawn puang nghal, lukhum chungah, ram chungah an puang nghal, bom voi khat a puak an puang nghal. Kha kha, chanchin kan hriat duh lutuk le chanchin kan hmuh duh lutuk, kan sum duh lutuk, kan media, kan local media eng eng a maw khami a, thiltu tam a, viewer tam a, sum hmuh kan em lutuk avangin hnam sipai te tan kan him ta lo. Mipui sipai te tan kan him ta lo. Ral a do thei tawh lo. Eng kan tih pawhin media a lang zel. Media ah, social media a lang zel. Media ka tih chuan media puitling an ni lo. Mimal te an ni. Page khang ho ah a lang zel. Ral a do thei tawh lo, hna a thawh thei tawh lo, kan him tawh lo. Silai voi khat puak se USA ṭang an rawn puang nghal a darkar eng lo a. Kha kha, mahni le mahni inhre loin Kawl sipai tana dalan thawk an ni. Kan thawk tih pawh inhre lo, a thawk hrimhrim an awm. Kawl sipai tan thu thehdartu ah kan ṭang kha kha kan inhre lo. Sum hmuhna pakhat chauh kan en, Kawl sipai na thu thehdartu ah an ṭang. A dik takin Falam khawpui chungah a venghimtu sual sipai hi 50% ṭha vel chauh an ni. An ni. Amarawhchu sual sipai in thu a thehdar a, 400, 500 awm angin, Tedim ah pawh sual sipai awm hi an tam chuang lo. Tonzangdartu 50% a ṭhainṭai in te nen tam an awm lo. Sual sipai in thu a thehdar duhmi kha an lo thehdar chhawng a, Tedim ah sual sipai 600, 700 awm angah an puang. Khang ang thil rengreng sipai kan himna a ruk taka kan thiltih, kan operation kalpui kan thiltih, foreign aṭang page ho le local social media kan puang zel hian mipui kan hmalakna min tibuai. Tunah Chinland Army kan dinna thla khat a tling dawn, thla khat a tling dawn tawh. Kan panna tur kan battalion pawh kan pan a, kan inbuatsaih, pinsin hmu kan nei, suphuai hmu kan nei, litin hmu kan nei, chitinin thil kan ti. Amarawhchu social media a lang lo turin theihtawp kan chhuah, vawiin ah ka sawi chhuak kan ready chho tawh avangin midang sawi chhuak taktak pawh an awm lo ang. One army, one command, one control, one budget in kan kal tawh a ni. Chu chuan a ken tel mi duhawm tak chu CB, CPU, CPA, nainganyi kan dah ṭha ang, ral kan do tlang phawt ang ti a ni. Chumi rah chhuak zelin keimahni HPO le CNDF pawh voikhat kan inhmu, CNO tel lo. CNDF pawh voikhat kan inhmu tawh, ral do tlan dan tur hma kan la, kan en, hmunram a hmunhma kan thlir, kan khawhna tur le engkim kan inbuatsaih, Zoland nen kan inhmu, Zoland nen phei chuan thawhhona thui tak pawh tunah kan nei tawh. Khang kha a rawn rah chhuak mi a ni, kha kha Pathian remruat a ni. Command pakhat hnuaiah lungrual takin kan kal a ni ti kha ka sawi thei tawk ni hrih phawt rawh se, ka lawm e.